Good morning, ladies and gentlemen, UTM party members, our leaders, the Vice President of UTM, the Secretary General, Dr. Patricia Kaliati, and my colleagues this side, our colleagues from the media fraternity. I want to welcome you this morning. Apologies for the delay. We had some housekeeping issues to take care of. So we really apologize. We know the anxiety. We know Malawians are really looking forward to information, and we needed to be on time, but we apologize. Welcome to this press briefing this morning. Like we said, we want to speak as a party regarding the missing plane that the Vice President, his entourage, as well as the crew, is currently missing. And the Secretary General will read the press statement, and after that, I will handle the questions. So let us try to stick to the press statement that the Secretary General will read to avoid diverting from the message that the party is trying to communicate. Thank you very much. I now hand over to the SG to read the presser. Thank you. Thank you so much, PS. The Right Honorable Vice President of the UTM Party, our Father, Honorable Kambala, DOI, Director of Women, the RJ, Director of Elections, Director of Economic Planning, Director of Diaspora, and all my seniors present this morning. Statement on the missing plane carrying Vice President Dr. Saulos Chilima, his entourage, and the crew. The UTM is deeply concerned about the recent news regarding the missing plane carrying our president, who is also the Vice President of this country, Dr. Saulos Chilima, and his entourage. As a party, we appreciate the ongoing effort to allocate the plane and rescue all Malawians who were on this flight. But we urge for intensified and also concentrated efforts, not only from government but also from all well-wishers that have put their feet on this ground for this national cause. As such, we appreciate the effort being made, and we are at the same time disappointed with the time and intensity of the search between knowing that the plane carrying the Vice President of the Republic of Malawi is not being tracked, which was around 10 a.m. after the last communication with the Mzuzu Tower. It's okay. So you want to move? Yes. Okay. Well, just move it like this. Put this here so you can move. I can use it. Going this way, yeah, with this. It's okay. That was around 10 o'clock after the last communication with the Mzuzu Tower. A search only started in earliest after 3 p.m. This is a worrying situation. On our count, we had 12 MDF personnel in the search operation when it was being called of late last night. This too is a serious worry for us. Thirdly, the fact that the aircraft carrying the vice president did not have a responder, a gadget used to trace and track aircraft, is to us a big worry. We hope answers will be provided to the Malawians by the right authorities. As a party, we have proceeded to Encourage different experts to help us trace, locate, and rescue. All Malawians, including the vice president that was on this flight. We have not had any communication from government to us as UTM, as a party, that is, so to say, a political party, with regards this issue, and we hope going forward. We will not be hearing news from the public domain as government has directed access to us. We call upon all Malawians, our diplomatic partners, and members of the clergy to lend any assistance they might be able to do so in helping us at this most difficult time. Our search has been increased to areas in as far as Nyika, Dwambazi, and Mchinji, as we intend to leave no stone unturned. And this is to tell you that as a party, we are also doing our part. Additionally, we ask UTM supporters and supporters of other parties across the country to join in the efforts to find the missing plane. While we are greatly concerned, we remain hopeful that the Vice President, who is the President of UTM, our President, along with his entourage, are safe, and it is our prayer. We are looking for nothing else but the victory to see our President here in Lilongwe. Whether it's going to fly, we'll follow him. Whether it's going to drive, we'll be joining him. And what we are looking forward is to see to that information is also being provided to be for the sensitive as well as truthful recognition, and many people are anxiously awaiting updates. And this is what we want as a party, that we should be updated. Despite that, we are also making our own efforts to see to it that our president is safe. We are grateful for the efforts being made by various agencies and believe that the search can always be enhanced. Therefore, we request all involved parties to redouble their efforts. We also appeal to foreigners, to foreign government and also international organizations to join and assist in the search efforts. To our supporters and all Malawians, we urge you to stay calm and continue to pray for the safety of the Vice President and his entourage. And this is our President, Dr. Saulos Chilima. We appreciate your support and cooperation during this difficult time. Let me tell all the Malawians that as we had our own efforts as a UTM party, we were able to trace all the flights which were landing in Malawi, but also taking off from Malawi. But we are now scared. Why not this one? We are failing to trace it. And Chikangawa is known by everybody, and even those who are supposed to be there, they know it. A and Z, they were supposed to trace all those. So as a party, we are looking forward to see to it that the transponder, which was supposed to be in this plane, where is it? Why is it that we are failing to trace it? May God bless you as you are with us in prayers. Looking forward to see our President, Dr. Saulos Chilima. Thanks so much. Thank you very much, Madam SG. Because we are Malawians and many people would love to hear the press briefing in our local language, I will try to translate so that we are on the same page. Allow me now to read a Chichewa version of the press briefing. Kuyankhula pa nkhani yakusowa kwa ndege imene a Vice President a dziko lino, omwe ndi President wa chipani cha UTM, ndi owatumikira komanso amene amayendetsa ndegeyi, ife ngati chipani ndife okhudzidwa kwambiri kuti pali nkhani yakusowa kwa ndege imeneyi. Tikufuna tithokoze kwambiri ntchito yonse imwe ikugwiridwa. Pofuna kupeza komwe ndegeyi ili, koma tikufuna tipemphe kunena kuti ntchito imeneyi iwonjezereke kupitirira pamene ikuchitikira. Tifuna tipemphe boma komanso ena onse akufuna kwabwino kuti ayike mapazi awo pa ntchito imeneyi mopitirira muyezo. Ngakhale tikuthokoza chifukwa cha ntchito imene ikuchitika, ngati chipani ndife okhudzidwa kwambiri kuti tikukhulupirira kuti tikanachita mowirikiza mmene tikuchitira. Zinadziwika mmawa cham'ma 10 koloko kuti ndegeyi sikupezeka, koma kafukufuku amayamba masana ma past 3. Chimenechi nchodetsa nkhawa. Tikanakonda kuti asilikali amene akuchita nawo kafukufukuyu akanakhala wochuluka kuti ntchitoyi iyende bwino, mwina kusiyana ndi momwe inayendera dzulo. Komanso mukafukufuku wina amene tinapempha anzathu kutithandizira, apeza kuti ndege zonse zimene zinayenda dzulo akutha kuziona, koma iyi yokha imene anakwera Vice President sakutha kuiona. Chotero tikukhudzidwa kwambiri kuti mu ndege imeneyi akatswiri akukanika kuti ayipeze pamene ili. Ngakhale tikufuna tipemphe Amalawi onse komanso mapartners onse anzathu amaiko akunja amene ali ndi maembassy kuno, abusa onse mdziko lino, kuti nawonso atithandizire pa ntchito imene ikuchitikayi. Ifeyo ngati chipani nafenso sitinangokhala chete, tapitiriza kafukufuku kumalo monga kunyika, kudwambazi, kukasungu komanso ku Mchinji, chifukwa sitikufuna kuti tisiye pena paliponse posagwirika. Anzathu ena atithandiza ndi ndege ya mtundu wa helicopter, komanso ngati chipani tatengako akatswiri ena amene ali ndi zipangizo zimene zimatchulidwa kuti ma drone. Matimu okwanira 4, anayi, amene nawonso ali pa ground kuthandizira ntchito imeneyi. Cholinga chachikulu nchonena kuti tisangosiyira boma lokha kapena abale ena otithandizira, komanso ife ngati chipani titengepo gawo. Ngakhale tili okhudzidwa chonchi, tili ndi chiyembekezo kuti apresident athu Dr. Saulos Chilima komanso ena onse owatumikira amene ali nawo pa ulendowu ndi ngakhalenso amene akugwira ntchito mu ndege imeneyi, kumene aliko ali bwino. Timafuna tipemphe amene akupereka uthenga adziwe kunena kuti nthawi ino Amalawi ambiri ali ndi nkhawa, choncho kupereka uthenga umene uli osatsimikizika ukhoza kuonjezera nkhawa za anthu mdziko muno. Ndikukhulupirira kuti Malawi aliyense atenga udindo owonetsetsa kuti uthenga umene akupereka kapena kuzunguliza mu zitsamba za mchezo ukhale uthenga okhaokha omwe uli owona. Tifuna tithokoze kwambiri ntchito yonse imene boma komanso abale ena onse akuchita. Pa kusaka ndege imeneyi, koma pempho lathu ndilonena kuti awonjezere pamene akuchitapo. Tikupempha maboma akunja, mabungwe akunja kuti nawonso athandizire pa ntchito imeneyi ndi luso lawo losiyanasiyana limene ali nalo. Kwa onse otsatira chipani cha UTM komanso Amalawi onse, munyengo imeneyi timafuna tipemphe kuti tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Chachikulu kwambiri chimene tikuyenera kuchita ndiko kupemphera, kupempherera kunena kuti a Vice President, onse owatumikira amene anali nawo komanso onse oyendetsa ndege imeneyi kumene aliko akhale safe. Tikuthokoza kwambiri chifukwa cha zonse zimene Amalawi mukuchita. Tikulandira mafoni otilimbikitsa ngati chipani, pitirizani kutero. Ena akutithandiza mosiyanasiyana, pitirizani kutero. Mu nthawi ngati imeneyi ndi nthawi yovuta, chotero tikufuna kulimbitsidwa mtima komanso thandizo lonse limene mungathe kuthandiza nalo. Tithokoze kwambiri, Ambuye akudalitseni, zikomo. Nthawi ino tikhozano kutenga mafunso kuchokera kwa atolankhani. Mmene ndanenera, tiyeni mafunso athu adzadze pa zimene chipani cha UTM chayankhula. Ndiye tiyamba mwina round yoyambirira, titenge mafunso okwanira anayi, tipanganso round yachiwiri, mafunso okwanira anayi, kena kutitseka. Yeah, Nation. Yes, the Nchindi Meki. Yes. Kuchokera ku newspaper ya Nation. Statement yanu mwanenamo kuti yes, and ndine Nchindi Meki kuchokera ku newspaper ya Nation. Mu statement yanu mwanena kuti simuli okhutira kwenikweni ndi mmene kafukufuku ameneyi akuyendera, makamaka potengera kuti ndege inasowa chakummawa 10 o'clock, koma kuyamba kuthamangathamanga zayambika chakumasana kapena madzulo. Munakakonda kuti zinakayenda motani makamaka? Ine Johans Momba, Timveni. Mwanena kuti ngati chipani mukuchitanso ngati kufufuza panokha, koma so far mwina simunalandire uthenga from government officially. Mwina ngati chipani, any effort made to do follow up kuchokera ku boma? Ine ndi Messi Matonga kuchokera ku Times. Mu statement yanu mwanena kuti ndege imene anakwera mtsogoleri wa dziko lino, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, inalibe zoziyenereza zina monga ma responder oti ndege ipangidwe trace mwina ikakhala mlengalenga. Inuyo ngati achipani mukuganiza kuti mwina boma linachitira dala popanga zimenezi? Ine dzina langa ndi Gabriel Mulungu, ndachoka ku Zodiak. Funso langa likukhudza extension imene mwapanga yakafukufuku yakufufuza ndege imeneyi. A President dzulo amanena kuti kufufuza kumeneku kukuchitika pa radius ya 10 square kilometers. Zikuoneka kuti inuyo mwapanga extend area imeneyi. Ndimafuna kudziwa kuti kodi chimene chapangitsa kuti mupange zimenezi ndi chotani? Mukuona kuti mwina boma likupanga focus kumalo olakwika? Funso langa lachiwiri ndi lakuti tonse timadziwa kuti ndege zimayenda mmwamba. Kufufuza kumene kuchitika pano tikuchita mu nkhalango ya Chikangawa komanso madera amene mwatchulawo, kutanthauza kuti kwa ine tikuganiza kuti ndegeyo sili m'malereso, ili pansi. Zimenezi zikutanthauza kuti ngati muli anthu mndegemo, mwina ali moyo kapena si ali moyo. Ndi mukadakonda kuti boma lichite machawi motani pa ntchito imeneyi yosakasaka ndege imene mukuganiza kuti ili pansi osati mmalere? Pali support imene nokha ngati kuchipani mukupangapo kata UTM. Mwakambapo za ndege, kuti ndege imene yachoka dziko lili, poti nawonso a president maiko osiyanasiyana kuti athandizirepo pa ntchito ngati imeneyi, komanso ndege imeneyi mpoti nyengo yovuta kwambiri imeneko, mwina pali upangiri otani kuti muthandize nawonso kwambiri ngati chipani? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. I think tikhoza kuyankha kaye amene afunsidwa panowa. Yoyambirira, pabwera funso kuchokera ku Nation, Mshindi anafunsa kunena kuti kodi ife chipani sitili okhutira? Ngati chipani, tikuyenera kunena kuti tipemphe kuti kafukufuku akuchitikayo awonjezereke, chifukwa chidwi chathu nchonena kuti mtsogoleri wathu apezeke, and sitinganene kuti kafukufuku akuchitika okwanira, chifukwa ndiye tikhala ngati kuti sitikufuna anthu ena abwere athandizire. Ifeyo tikukamba chotero chifukwa tikudziwa kunena kuti alipo ambiri amenenso akhoza kugwira nawo ntchito imeneyi. Chotero ponena kuti kafukufukuyu tikuona ngati pena akuperewera, ndizoona, tikuyenera tonse tigwirane manja, and pempho ili silikungopita kwa anthu akunja okha, komanso ngakhale Amalawi. Timafunitsitsa mafumu onse mwina auzenso anthu awo kuti tatiyeni tizungulire, tione mwina tikhoza nafenso kuthandizirapo kupeza komwe ndegeyi ili pakadali pano. Chachiwiri, wafunsa kunena kuti, Messi anafunsa kunena kuti ife tapanga effort yanji kuti pakhale communication ndi amene akuyendetsa kuboma. A Secretary General apanga communicate, ndikukhulupirira kunena kuti kuyambira pano kupita kutsogolo padzikhala communication yokwanira. Pabweranso funso la kuti ndegeyi transponder yake ikuoneka kuti pa radar pasikuoneka. Tili ndi kanema. Dzulo tinali tikupanga nafenso kafukufuku wathu ngati chipani, tinayitana akatswiri amene timafuna nawonso ationere, atipatsa, ndi amene atipatsa kuthekera kwa malo ena amene tikutchulawa, chifukwa pali nawonso zina zimene amaona. Ndiye ameneyo ndi amene anatipatsa kuti pakadali pano iyi ndege imene anakwera Vice President sikuoneka pa ndege zimene zinayenda dzulo. Tili ndi kanema amene mwina mutagawiridwe a nyumba za zolemba nkhani, amene akuonetsa ndege zonse zimene zimayenda dzulo. So nkhawa yathu ndiyonena kuti ndegeyo sikupangidwa track kuti kodi ili pati. Imene chocho ndi chinthu chimene ngati chipani tikuda nacho nkhawa kwambiri. Number 4 anafunsa Timven Radio, Timven, kunena kuti kodi chifukwa chani ifeyo tapanga extend malo amene tikuona kuti kafukufuku azichitikabe? Tapanga extend chifukwa cha nafenso kafukufuku amene anzathu ena akatswiri anatipangira dzulo. Mmene tanenera, nafenso ngati chipani sikuti tangokhala, tikutengapo gawo, chifukwa ifenso ndi amodzi amene tili okhudzidwa. Ndiye pambali poti boma likupanganso mbali yake, nafenso ngati chipani tikupanganso mbali yathu. Ndiye kafukufuku wina amene anachitika dzulo amationetsera kuti kunali ma activities ena ndi ena amene akhoza kungokayikiridwa kunena kuti kukhoza kukhala kuti mwina ndegeyo inatera kumeneko. Chotero ndichifukwa tapanga extend, and tikupempha anthu ammadera amene tatchulawa kuti ngati atakhala ndi information iliyonse ayipereke kwa amene akupanga kafukufukuyu, komanso ngakhale ife kuno kuchipani, kuti tikhoza kuyigwiritsa ntchito kuthandizira kafukufuku ameneyo. Akufunsa kuti is government, akuti boma likuyang'ana ku malo kolakwika. Sitinganene choncho. Mmene tanenera, kafukufuku wa mtundu otere amafunika kuti aliyense atenge gawo lake, ndipo ifeyo gawo lathu limene tikutenga ndi limenelo, bomanso nalo likutenga gawo linalo. Pa zonsezi cholinga chake nchonena kuti tipeze kumene ndegeyi ili. So sitingakhale kuti tidzinena kuti awo sakupanga mbali yoyenera kapena awo akupanga mbali yoyenera, ayi. Zonsezi nzothandizira, moti zimene tapezazi taapatsanso amene akupanga nawo kafukufuku ameneyo, amene si athu achipani. Chotero iyi ndi mbali imodzi ya ife imene tikuchita ngati chipani. Funso lina limene anafunsa kuti kodi ndege imayenda mmwamba, nchifukwa chani kafukufuku akuoneka kuti tikuyang'ana pansi? Ndikukhulupirira kuti tonse tikudziwa kuti ndege ikayenda mmwamba imatera. Chotero ifeyo kafukufukuyu ngati chipani. Tikuyang'ana pansi chifukwa chokuti ndege singakhale ili mwamba nthawi zonse. Ndiyeno pansipo ndi pamene tikuyang'ana, chifukwa ndege ikachoka mwambamo imakatera pansi. Funso lomaliza linali lokuti ndege, sorry, I think sinachite capture bwino. MBC? Yes, MBC. Yes, funso lomaliza lichi. Zinaka ndibweretse kuti mayeso. You said kuti ndege yachoka kuti, yes? Mana kuti ndege imeneyi poti a president anena kuti kulengeza kumene amayankhulira dzulo, president kuyankhula ku mtundu wa Malawi, ananena pona kuti apempha thandizo kuchoka maiko osiyanasiyana, atchula pa Norway, Israel komanso Britain mwa maiko ena chabe, komanso ma neighboring countries. Nditi manena kuti ngati chipani mwati mukuyesanso mbali yanunso, ndiye mwakambapo za ndege imene yachokera kuti, komabe kungochita extend, nanga IMDF amene akuti ndi amene adziyankhulapo kwambiri pa nkhani ngati imeneyi, mukulumiza nawonso ngati inu achipani? Zikomo kwambiri. Ifeyo tidziyankhula ngati chipani. IMDF akuyankhula chifukwa ndi amene akutsogolera kafukufuku ameneyo, chotero ndiye kuti iwo adziyankhula pa nkhani imene kafukufuku akuyendera. Onse amene akutenga nawo gawo, ndiye kuti uthenga wonse adziapatsira IMDF. Iwo ndi amene adzipanga communicate, chifukwa nkhani iyi ikukhudzana ndi ndege imene amayendera vice president, yomwenso ndi ya Malawi Defence Force. So ife tidziyankhula ngati chipani, koma information imene tidzipereka ndi imene idzikhala yoona, imenenso tayitenga mwina kwa anzathu MDF. Ndiye pa nkhani yokuti ndege imene yachoka kuti, ndanena kale kuti ena atithandiza, amene panopo ili kale pa ground kugwira ntchito. Izizi ndi zimene ifeyo ngati chipani timafuna tithokoze mwapadera chifukwa cha chimenechi. Aliponso ena amene achita reach out, anena kuti akubwera, anzathu, abale amene timadziwana nawo ngati chipani, ena ngakhale kuchokera ku maiko akutali kumene ali munjira akubwera kuti nawonso adzatenge gawo lawo kutithandizira. So sititopa ayi kufikira anthu, and ngati alipo ena amenenso ali ndi thandizo lina lililonse limene akuona kuti likhoza kukwaniritsa kuthandizira kupeza kumene kuli ndege imeneyi, ifeyo ndo manja athu ndiotsekula, tikufuna thandizo limenelo. Pali anyamata ambiri amene anyamuka panopo achipani kuchokera ku Blantyre, amene akupita kumpoto, ena akupita ku Kasungu, ena akupita, akukafika mpaka na kunyika. Kuli anyamata ku north amene apanga kale magulu achipani, nawonso akuyenda. Tikunena kuti aliyense atenge gawo, sitikutsekera munthu wina aliyense, chifukwa zinthu zimene zachitika izi nzoti Malawi aliyense wakhudzidwa nazo. Chotero si nkhaniso ya UTM yokhayi, komanso ngakhale zipani zina zonse zatifikira, zatiyankhula, afunsa mmene ife angatithandizire, tawauza, ndiye tikuyembekezera kuti achita mmene anenera. Zikomo kwambiri. Maganiza titenge mafunso omaliza atatu. Ife tinati tiyankha mafunso 8, so afunsidwa 5, ndiye titenge omaliza. Yes, Patrick Njawa. Kwina ndi kwina kukagwa zotere amatha kupanga dramatic situation kwafotokozera anthu kuti mmene zikuchitikira zili mwakuti mwakuti, and kumene kumakhala ndithu anthu amene akutenga gawo pamenepa, in this case mwina IMDF, a Red Cross. Kunenera choncho chifukwa choti a president, a vice president ndi vice president wa dziko lino komanso ndi mtsogoleri wa chipani chimene chili mu alliance, ndi zimene zikhala zikuchitika. Mmene nkhani iyi inachitikira dzulo, pamakhala nkhani zosiyanasiyana mmene anthu akugona, makhala ndi nkhawa kuti pena mpaka the statement imene a president anayankhula anachita dispel kuti, for example, a rescue effort amene akuchitika akuchitikabe, chifukwa panali mphekesera yokunena kuti a rescue effort imene ikuchitika yayima. Kodi pali ndondomeko yoti mukhale ndi emergency situation room yoti izipereka ma update kwa anthu, chifukwa choti china chimene chikuvuta one kuti anthu ndikukhumudwa ndi zimene zachitikazi, komanso akumaoneka kuti anthu akukhumudwa kwambiri ndi kuti kukhala ngati palibe order in the way zinthu zikuchitira, komanso information ikumakhala ngati kuti yosiyanasiyana from different sources? Zikomo. Yes. Yeah. I'm Robert Edward from Luntha TV. I just wanted to know, as a party, when did you get the communication, or at what time yesterday did you get the communication about the missing place, the missing plane, as a party? Because In the next 1.5 hours or 2 hours, we are going to be talking about close to 24 hours since the incident. But we want to understand, as a party, when did you get the information about the missing plane? Thank you. Can I add on that one? I'm Joseph Maziz, Capital FM. I wanted to extend on that question to say I believe some party leaders were at the airport waiting for the party's president to come. I believe so. Did they communicate to you that the plane is not landing and maybe you proceed to Nkhata Bay? Was there any communication in that regard? Thank you. Mongonjezeranso mtsogoleri wa dziko linanena kuti dzulo anapangitsa mkumano inuyo ndi mbali imodzi ya Tonse Alliance. Kodi achipani simunayitanidwe kuti mukakhale nawo pa mkumano umenewu umene mtsogoleri wa dziko lino anayitanidwa? Mwina extend imene akuyambira Messi Matonga afuna kutsindika kuti poti you are part and parcel of the government, the Tonse Alliance government cabinet minister, one of them, Honorable Usi, was he there at the cabinet meeting? And again, I think we are taking. Can we have? Thing, Chief, mwakamba nkhani yonena kuti ndege imene inalibe transponder. Information imene mwayipeza motani, mwainu nokha kapena it's shared with ndi state? We wish to know. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti mafunso akwanira. Ndimafuna choyambirira ndiyankhewe funso limene wafunsa Patrick Njawala kunena kuti kodi pali situation room imene information yonseyi ikukhalapo. Tikukhulupirira onena kuti mmene a president anayankhula dzulo ndiye kuti pakadali panopo mwina situation room yo yakhazikitsidwa, mwinano ndikumene kuzichokera information. You're right, tikuyenera kupanga zotero, komanso ife ngati chipani we'll have our own imene tizikhala nthawi zonse tikupereka ma updates, because matimu athu amene apita m'madera osiyanasiyana ndiye kuti adzikhala kutiuza ifeyo zosiyanasiyana nawonso zimene mwina akumva kapena akuona kumeneko. Ifeyo tikaona kuti pali china chofunikira kuti mwina tidziwitse masupporters a UTM komanso mtundu wa Malawi, tidzipanga choncho kuchokera ku situation room imene nafenso titapange. Pabwera funso la number 2 limene wafunsa Robert kunena kuti when did we get information about the missing aircraft? Ifeyo tinadziwa past 10, koma mmene timadziwira, information imene tinalandira inali yochokera kwa anthu achipani amene anali pa bwalo la ndege la ku Mzuzu. Iwowa potiuza amanena kuti ndege sinatere, yabwerera ku Lilongwe. So kuchokera past 10 ife timadikira kuti ndege itera ku Lilongwe. Ndiye poona nthawi kuti mpaka na patha 2 hours, nthawi ino imeneyo ili chama past 1 tsopano, ndi pamene tinayamba no nafenso no kuyamba kuyimbayimba mafoni. Tinachita check ndi anzathu aku Likoma kuona ngati yatera kumeneko. Timachita check ndi anthu aku Karonga, timachita check ndi anzathu aku ena anapita ku Blantyre, ku Chileka Airport, kukapanganso check kuti kodi kumenekoko zikuyenda bwanji. Ndiye tinganene kuti ife uthenga umene tinalandira ndi umenewu umene anthu amene anali ku Mzuzu Airport anatipatsira. Funso lachiwiri, I mean lachitatu, anafunsa kuti, I think amangobwereza zimene funso lachiwiri limanena, inali ngati chowonjezera. Ndikukhulupirira kuti Mazeze ndayankha funso lanu. Funso lachitatu linali lokuti as a party kuti tinayitanidwa ku meeting imene anapangitsa dzulo a president. Ndikukhulupirira kuti mmene amayankhula president amakamba nkhani ya cabinet, so I'm sure kuti ma cabinet ministers onse anapangidwa invite ifo inali cabinet meeting. I'm sure pakakhala meeting yokhuzana ndi zipani ndi kuti uthenga wawo tiulandira. Funso lotsiriza ndi limene afunsa kunena kuti ifeyo tadziwa bwanji kuti ndegeyo transponder sikuoneka. Mmene ndanenera, ngati chipani dzulo nafenso tinali kalikiliki kupanga kafukufuku, ndipo ma experts ena asanafike mdziko muno, akubwera apangenso nawo kafukufuku. Tifuna ngati chipani nafenso tithandizire kafukufuku ameneyo kuti tidziwe bwinobwino kuti ndege ili kuti komanso chimene mwina chachitika ndi chani. So sitikuti tangokhala. Now ndakufotokozerani bwinobwino, tili ndi kanema amene titakugawireni nyumba zowulutsa mawu amene akuonetsa ndege zonse zimene zayenda dzulo Malawi muno, komano ndege iyi sikuonekapo. So ndi nkhani yokuti ena akatswiri amene amapanga zimenezi ndi amene akutithandizira kuti tizipezanso nafenso information yomwe ikhoza kuthandizira kuti no kafukufukuyu ayende bwino. Izi tikupanga mofuna kuthandizira pa zina zimene zikuchitika. Ndi mawu amenewa ndimafuna ndikuthokozeni nonse atolankhani, komanso ndipemphe kunena kuti pamene tikufalitsa nkhani, ndikupempheni kuti mukhale ndithu sensitive. Ulutsani zokhazo zimene zikhale zili zodalirika, musaulutse zimene mwina zangomveka ngati mphekesera, chifukwa dziko lino anthu ali ndi nkhawa, ndiye nkhawa zimenezo nzofunika ife tiathandizire ndi uthenga oyenerera. Chachikulu pomaliza, ife ngati chipani tili ndi chikhulupiriro chonse kunena kuti Vice President komanso crew yawo yonse, I mean entourage yawo ndi crew yonse, ali bwino kumene aliko. Ife tipanga zonse zothekera mothandizana ndi aboma zimene akuchita, komanso abale onse, Amalawi onse mdziko muno. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. And before that, let me take mention of the presence of the Right Honorable Atupele Muluzi, the President of UDF, for joining us. May God bless you. I would like also to thank the presence of yesterday, we've been supported. The northern people, the members of UTM in the north, were also joined by the Right Honorable Enoch Chihana. May God bless him as well, because he's been with us and telling us, even in meeting with some officials, government officials in the north. So we are not taking this for granted. We would like to thank you very much, as we are thanking the Malawians for following us and also for supporting us. I thank so much and remain blessed. Thank you. Apa ndiye pa mtsiriziro pa press briefing imene tinali nayo. Ngati patakhale ma interviews ena, ndiye kuti tikumana panjapo. Zikomo. As to what the publicity secretary said, whenever we have issues, we'll be inviting you, since we've told you that we are also on the stage as a party taking our part. So we'll be giving you information. And we are looking forward that those MDF also, they're supposed to be telling us as a party, as UTM, because the Right Honorable Vice President is also the President of UTM. Thanks so much. Iya, yapanso nde pa mtsiriziro pa msonkhano wa atolankhani omwe umachitikira kuno ku likulu la office, makamaka likulu la chipani chimenechi cha UTM, pamene amafotokozapo zokhudza kusowa kwa ndege yomwe inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Saulos Chilima, yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani chimenechi cha UTM. Ndi tikhalenso tikumva kuchokera kwa anthu ena osiyanasiyana, makamakanso pa nkhani zomwe zachitika kuno. Komano mwina kufotokozapo, Gabriel, pa uthenga umene mwina afotokoza akuluakulu amenewa a chipani chimenechi cha UTM, mwina nkutambasula motani zomwe alankhula Kaliati komanso Anjawala? Yeah, I think nkhani yoyamba ndikunena kuti pali chisoni, pali nkhawa kuti kodi dziko likuchita zolondola kuti tifufuze kuti kodi ndege imeneyi ili kuti, yatera pati. Monga mmene afotokozera mkatimu, pali zinthu zingapo zimene akupanga observe ngati chipani cha UTM. Nkhani ya kuchedwa kwa kuyamba kwa kufufuza ndegeyi, anena ndithu kuti zikuwapatsa nkhawa, chifukwa amaganiza kuti panapita nthawi yayitali kwambiri kuchokera pomwe zikuonetsa kuti zinachitika kufika ndi pamene ayamba kufufuza ndege imeneyi aboma. Iwo akanakonda kuti mwina akadayamba kufufuza msanga. Nkhani yachiwiri ina imene akambapo, ndayimva, ndi nkhani yokhudzana ndi malo amene akufufuzafufuza ndege imeneyi. Boma dzulo lanena kuti likufufuza ndegeyi pa radius ya 10 square kilometers mu nkhalango ya Chikangawa, koma iwo pano afotokoza kuti akufufuzanso madera ena monga kunyika, kudwambazi, kumchinji. Ndipo kuti apeza ma resources ena, atchulapo ndege ya mtundu wa helicopter imene akuti ikuthandiza kufufuzafufuza madera amene alimo, komanso anthu otsatira chipanichi ndi ena. Pakapidwanso nkhani yokhudzana ndi nkhawa yakuti mwina ndegeyi inalibe transponder. Transponder ndi kanthu kamene kamakhala ndege kamene kamathandiza kuti anthu adziwe kuti ndege ili malo akuti kapena malo akuti. Ndinafunsafunsa kuti kodi transponder imene ku missing transponder imeneyi ayipeza iwowo kapena ayipeza munjira ina? Ndi atifotokozera kuti apeza munjira yawo. Ndimafunsa zimenezo kuti ndidziwe kuti kodi information imene ndi imene sali ku State. Dzulo mmene President amayankhula ku dziko la Malawi, sanakambeponso nkhani yonena kuti mwina ndegeyi inalibe kachida kameneka kamene ndikufunika kwambiri kuti anthu adziwe kuti ndege ili malo ati. Ndikudziwa kuti panopa akuyamba kufunsa, kutenga mafunso kwa atolankhani osiyanasiyana. Mwina tikhoza kufuna kuti tipitepo pamene. Komanso kupempha kuti mwina thandizo limene likuchitika, ntchito yonse imene ikuchitika, ikufunika ichitike mowonjezerapo. Ndiye timaperekanso pempho kwa mabungwe osiyanasiyana amene timagwira nawo ngati dziko, komanso ngakhale maiko akunja, kuti nawonso abwere atithandizire ndi ukatswiri wawo pa ntchito imeneyi. Komanso timapempha kunena kuti ntchito iyi si ya UTM yokha, koma ndi ya Mmalawi wina aliyense, chifukwa chonena kuti amene ndege yasowa alimowa ndi Amalawi, ndi tikuyenera tonsefe titenge gawo. Ndiye pakadali pano tikupempha kuti Mmalawi aliyense kumene ali akhoza kuthandizirapo mwa njira ina iliyonse, popereka uthenga uliwonse umene mwina ukhoza kuthandizira pa ntchito imene ikuchitikayi. Basi.